הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת יבמות דף ס"ה. פיר שורות פון אויבן. דף ס"ה פיר שורות פון אויבן. לאמיר צוריק גיין צו די משנה. אז מ'האט חתונה געהאט און ס'גייט אריבער צען יאר און מ'האט נישט קיין קינדער, דארף מען זיך גט'ן כדי צו קענען מקיים זיין די מצוה פון פריה ורביה. תנו רבנן, א פרוי וואס האט חתונה געהאט צו ראובן נישאת לראשון און ולא היו לה בנים, מ'ווייסט נאך נישט וועמענס פראבלעם ס'איז, צו ראובן צו רחל. זיי האבן זיך גע'גט, זי איז געגאנגען זי האט חתונה געהאט לשני, זי האט חתונה געהאט צו שמעון ולא היו לה בנים. פאר אזא פאל זאגט מען שוין זי און לאמיר זאגן שמעון גט איר, לשלישי לא תנשא, די פרוי קען שוין נישט חתונה האבן צו א דריטע מאן, ווייל מ'האט דאך געלערנט אויבן אז רבי האלט אז נאך צוויי מאל איז שוין א חזקה לגבי און מ'פסק'נט ווי רבי לגבי חתונה האבן. אלא למי שיש לו בנים, זי קען גיין חתונה האבן צו איינעם וואס האט שוין געהאט קינדער. און לאמיר זאגן ער האט פארלוירן זיין ווייב, אדער ער וויל נעמען נאך א ווייב אין די צייט ימי חז"ל, מעג זי חתונה האבן מיט אים, ווייל די מאן, זעהן שפעטער אין די משנה, די קומענדיגע משנה, אז די מאן איז די מחויב, די מאן איז מחויב אויף פריה ורביה. נישאת למי שאין לו בנים, אויב זי האט חתונה לאמיר זאגן צו א דריטע מאן יצחק וואס האט נאכנישט געהאט קיין קינדער, תצא דארף זי זיך גט'ן בלא כתובה. סתם אזוי ווען א מאן גט זיך דארף ער באצאלן געלט פאר די ווייב, געבן כתובה געלט, אבער אז זי האט חתונה געהאט צו א דריטע מאן און וואס האט נישט קיין קינדער און די תורה זאגט אז מען קען נישט חתונה האבן, זאג איך תצא בלא כתובה. איז וועמיר זעהן, די גמרא גייט פרעגן איבעיא להו, מ'האט געפרעגט א שאלה אין בית מדרש, נישאת לשלישי, זי האט חתונה געהאט צו א דריטן און ולא היו לו בנים, אה, סאו יעצט זאגט מען אז וואס? זי באקומט נישט קיין כתובה. וואס טוען די ערשטע צוויי מענער? קענען זיי יעצט קומען זאגן פאר די פרוי מהו דליתבעוה הנך קמאי? אנטשולדיגט, רחל'ע, געב צוריק די כתובה געלט, ווייל ווען ראובן האט חתונה מיט רחל און ער נעמט זיך אויס גייט געבן א כתובה און ער גט זיך נאך צען יאר, מען ווייסט נאך נישט זיכער אז ס'איז די פרוי'ס פראבלעם, געב געלט פאר די פרוי. זי האט חתונה צו שמעון און שמעון גט זיך, מ'האט נישט קיין קינדער. איז הגם יעצט טאר זי שוין נישט חתונה האבן צו א דריטן, אבער לגבי געלט איז נאכנישט דא קיין חזקה נאך צוויי מאל. ס'איז אביסל אינטערעסאנט, תוס' שמועסט עס אויס, ווייל פארוואס זאל נישט, איז נאר ביי חתונה האבן, אבער יעצט ווען זי האט חתונה געהאט צו א דריטן מאן אן קינדער, און זי האט נישט קיין קינדער, צו זי, איז די שאלה אזוי, מי מצו אמרי לה, צו דען קענען זיי זאגן פאר די פרוי איגלאי מילתא, יעצט ווער איך געוואר דאת היא דגרמת, דאס וואס אונז האבן נישט געהאט קיין קינדער ווייל דו ביסט א עקרה, דו קענסט נישט האבן קיין קינדער, קומט אויס ווען איך האב דיך חתונה ווען איך האב דיך גענומען פאר א כלה, איך האב דיך גענומען פאר א פאר א ווייב, איז די קידושין נישט געווען קיין קידושין, ס'האט מקח טעות געווען, גיב צוריק די כתובה, או דילמא מצית אמרי להו, וואס עפעס? אפשר דעמאלטס בין איך נאך געווען בכח צו האבן קינדער, דו האסט נישט געקענט האבן קיין קינדער, יעצט שוין, כ'האלט שוין כ'בין שוין א אלטע פרוי, לאמיר זאגן צען יאר מיט ראובן, צען יאר מיט שמעון, וואס האט חתונה געהאט לאמיר זאגן די ערשטע מאל די צוואנציג, דרייסיג, פערציג, כ'בין שוין פארטי פייוו, איך קען, איך ווייס נישט, איך קען שוין נישט האבן קיין קינדער, השתא הוא דקא חשיא, אפשר יעצט איז זי געווארן כחוש, שוואך, און ממילא. זאגט די גמרא מסתברא, ס'איז מסתבר אז זי קען טאקע זאגן מצית אמרי להו השתא הוא דקא חשיא, קומט אויס זי דארף נישט צוריק געבן די געלט פון די כתובה, איינער איז דא? איינער הערט אויס? כ'האף אויפן טעלעפאן, די וואס הערן אויס אויפן טעלעפאן הערן, דו הערסט אויס אז וואס? אז זי דארף נישט צוריק געבן די כתובה, הער נאך א שאלה, איבעיא להו, וואס טוט זיך, לוי האט איר גע'גט, און זי גייט, זי האט חתונה געהאט נישאת לרביעי, און והיו לה בנים, פלאי פלאים, קוק, רחל האט חתונה געהאט צו ראובן, געווארט צען יאר, נישט דא קיין קינדער, חתונה געהאט צו שמעון, געווארט צען יאר, נישט דא קיין קינדער, חתונה געהאט צו לוי, טאר שוין נישט חתונה האבן צו לוי, און לוי האט איר גע'גט, זי האט חתונה געהאט צו יהודה, און זי האט קינדער. מהו איז סתם אזוי, לוי געט איר נישט קיין כתובה, יא? קען זי יעצט גיין צו לוי זאגן געב מיר כתובה געלט? מהו דליתבעוה לשלישי? ענטפערט די גמרא, אויב זי וועט קומען צו בית דין זאגן פאר לוי, רופן לוי צו דין תורה, געב מיר, געב מיר כתובה געלט. העט מען איר זאגן שתיקותיך יפה מדיבוריך, ס'איז דיר ענדערש זאלסט שווייגן ווי איידער זאלסט קומען דא בעטן געלט, ווייל ווען דו קומסט בעטן געלט קומט אויס אז אפשר דיינע קינדער פון יהודה איז א ממזר, ווייל לוי וועט טענה'ן איך האב דיך נאר גע'גט ווייל איך ווייס אז דו קענסט נישט האבן קיין קינדער, סא דו קענסט האבן קינדער וואלט איך דיך נישט גע'גט, קומט אויס אז די גט איז נישט קיין גט, טאר זי נישט חתונה האבן צו א פערדע מאן, קומט אויס די קינד פון די פערדע מאן איז א ממזר, סאו ווען זי קומט שרייען צום בית דין, קוק כ'האב קינדער, לוי קוק כ'האב קינדער געב מיר געלט, זאגט מען שתיקותיך יפה מדיבוריך, ווייל דאי מצי אמר לה, ווייל אויב דו וועסט אנהייבן בעטן געלט, עט דיר לוי זאגן אנא אדעתא דהכי לא גרשתיך. אבער ס'איז אביסל שווער די גמרא, ווייל ס'איז משמע אז נאר ווען, הייסט נאר אז זי קומט בעטן א כתובה זאגט מען איר, ש. פארוואס זאל איך נישט זאגן לכתחילה אז זי האט קינדער? דאס איז א פראבלעם, גט דיך פון יהודה, פרעגט די גמרא מתקיף לה רב פפא, סאו קומט אויס אי איהי שתקא, אויב זי העט בלייבן שטיל איז אנן מי שתקינן, אונז בלייבן מיר שטיל פאר איר, סאו מ'זאגט ס'גוט, פארוואס פארוואס זאל איך נישט זאגן אז ווער האלט מיט? פארוואס זאל איך נישט זאגן משה נחום אז וואס? אז גט דיך פון יהודה און די קינדער פון יהודה זענען ממזרים ווייל לוי האט דיך נאר געגעט אויפן סמך אז דו קענסט נישט האבן קינדער, ער האט געהאט מיט דיך שלום בית, די מענטשן האבן געהאט שלום בית, די מענטשן ווילן פשוט מקיים זיין די מצוה פון די תורה, די תורה זאגט מ'דארף מקיים זיין מצות פריה ורביה, ס'איז זייער פעינפול, ס'איז זייער שרעקעדיג, א מענטש וואוינט מיט א פרוי 10 יאר מיט א קינדער, זיי ביי ביי, איך מיין מ'גייט מ'גייט מאכן א גט, דא רעדט מען נישט ווען מ'פייט זיך און מ'קריגט זיך, אונז האבן זיך זייער ליב אבער מ'דארף קינדער, סאו קומט אויס לוי האט איר נאר געגעט פארוואס? אין זיין קאפ האט ער געמיינט אז דו ביסט א קרוב ווייל דו האסט חתונה געהאט מיט ראובן, האסט חתונה געהאט מיט שמעון, האסט חתונה געהאט מיט לוי. אבער יעצט אז דו האסט חתונה מיט יהודה ס'קען זיין אז ראובן מיט שמעון לוי זענען פראבלעמאטיש. און און זעהסט דאך זי האט קינדער. איז וואס טאקע די פשט אז מ'לאזט איר וואוינען? זאגט די גמרא ניין ווייל אלא אמרינן השתא איך קען זאגן פארקערטע סברא אויך. ס'איז דאך נישט קיין זיכערע זאך אז ווען זי האט געוואוינט מיט לוי האט זי געקענט האבן קינדער. אפשר אזוי סאך תפילות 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 יעצט איז זי געזונט געווארן. יעצט זי געפועלט, אדער מיט די זכותים פון יהודה, סאו ס'איז ווען זי קומט שרייען צום בית דין, לוי געב מיר געלט, זאגט מען איר שעפעלע, שווייג, ס'איז דיר בעסער זאלסט שווייגן און דריי נישט דא איבער ווייל ווייל באלד וועט מען נאך דיר זאגן אז דיינע קינדער זענען ממזרים, אבער איך גיי עס נישט זאגן, ס'איז נישט קיין קלארע זאך אז ווען זי איז געווען מיט לוי האט זי טאקע יא געקענט האבן קינדער, אפשר מיט לוי האט זי טאקע. ביסט דא? כ'הער נישט. אפשר יעצט איז זי געווארן געזונט. סאו קומט אויס פרעגט די גמרא אהא. ווי בין איך דא? וואס טוט זיך דער מאן זאגט הוא. לאמיר עס רעדן מיט די ליטווישע הברה אזוי וועט עס זיין גרינגער. הוא און היא. ווייל ווייל אונז זאגן דאך ביידע היא. הוא ער זאגט די פראבלעם דא זיי קומען צום בית דין. מאן און ווייב זיי ווילן זיך גט'ן זיי האבן נישט קיין קינדער. ער שרייט זי איז פראבלעמאטיש. סאו וואס געשעהט? ער וויל זיך פטר'ן פון די כתובה. אויב זי קען נישט האבן קיין קינדער, איך געב איר נישט קיין כתובה. איך געב איר נישט קיין געלט. די גאנצע זאך איז נאר איך מעיק איך טעות. זי שרייט, ער איז די פראבלעם. הוא אמר מינה והיא אמרה מיניה. אמר רב אמי, פסק'נט די גמרא אז זי איז באגלייבט. דברים שבינו לבינה, דאס איז דאך זאכן צווישן אים און איר, וואס די תורה זאגט אז מ'גלייבט איר נאמנת, זי איז באגלייבט. וטעמא מאי, ווייל זי זי ווייסט, היא קיימא לה ביורה כחץ, און הוא לא קים לה ביורה כחץ. נאך א שאלה, זי זאגט, ניין, ער זאגט אזוי, אה, דו שרייסט דו קענסט האבן קינדער? קום הער, קום הער. קוק, איך געב מיך, איך געב דיר א גט, איך געב דיר נאכנישט קיין געלט, איך גיי חתונה האבן צו א צווייטע פרוי, און זען, אז איך וועל האבן קינדער, געב איך דיר נישט קיין געלט, אז איך וועל נישט האבן קיין קינדער, דעמאלס וועסטו מיך רופן צו די תורה אז איך בין דיר שולדיג א אלטע ביל, א כתובה. נאכאמאל, אמר איהו, דער מאן, דער מאן זאגט, איזיל אינסיב איתתא, איך גיי גיין חתונה האבן צו לאה, ווער דא? חלאי ביסט נאך דא? נאכאמאל א קאפל קומט צום בית דין, זיי ווילן זיך גט'ן, זיי האבן נישט קיין קינדער, דער מאן שרייט ס'איז איר פראבלעם געב איך נישט קיין געלט, איך געב נישט קיין כתובה, זי שרייט וואס הייסט ס'איז דיין פראבלעם, זאגט דער מאן ווייסטו וואס איך געב דיר א גט, לאמיר חתונה האבן מיט א צווייטן און עס זען. אז איך האב קינדער ביל מיך נישט די כתובה. איזיל אינסיב איתתא ואיבדוק נפשאי און עס איך וועל זיך בודק זיין, וואס הייסט זיך בודק זיין? עס צו זען. און די שאלה איז צו מען זאגט פאר די פרוי דו מוזט איינגיין אויף די, דו מוזט ווארטן. און דער רבי אמי טענה'ט ניין, אף בזו. אף בזו איז א המשך וואס אונז האבן געהאט אויבן פון רבי אמי. רבי אמי זאגט דאך פריער אויף עמוד א'. אז דברים שבינו לבינה נאמנות, אף בזו מוזטו באצאלן א כתובה, יוציא ויתן כתובה, ווייל שאני אומר כל הנושא אשה על אשתו, ווען איינער גייט חתונה מיט א פרישע פרוי מיט א צווייטן אויף די ערשטע ווייב, איז די הלכה יוציא ויתן כתובה, דו מוזט געבן א גט און. ניין פארקערט, כ'האב נישט גוט פארגעלערנט, ער טענה'ט, איך גיב דיר נישט קיין גט, איך נעם יעצט, איך גיי חתונה מיט נאך א פרוי, איך וועל דיר ווייזן. קען זי טענה'ן, ניין, געב מיר יעצט א גט, איך דארף נישט, איך וויל, איך, יוציא ויתן כתובה, שאני אומר כל הנושא אשה על אשתו, כנגד רצונה, אז זי וויל נישט, קען זי שרייען געב מיר א גט און געב מיר א כתובה. רבא טענה'ט, נושא אדם כמה נשים על אשתו, ווילאנג דער מענטש קען עס עפארדן, אויסהאלטן יעדן איינעם מיט עסן, אויסהאלטן יעדן איינעם מיט קליידער, והוא דאית ליה למיזנינהו, ער קען זיי שפייזן. מחלוקת, א מחלוקת ר' אמי מיט רבא. דף ס"ה עמוד ב'. וואס טוט זיך הוא אמר דער מאן, אה. זיי קומען צו בית דין רופט זיי צו דין תורה, נישט זיי בעטן א גט, זאגט רש"י. כשאנו באין לכופו להוציא, בית דין זאגט עטס מוזטס ענק גט'ן עטס האטס נישט קיין קינדער. און ער שרייט, ס'איז טאקע דורכגעגאנגען צען יאר פון אונזער חתונה אבער זי האט אנגעפאנגען ווארטן א קינד, זי האט פארלוירן. האבן מיר דאך געהאט אין די משנה אויבן אז מען ווארט צען יאר פון די פארלירן. אסאך מאל א פרוי ווארט א קינד און זי איז מפיל, פארלירט די קינד און ס' די קינד שטארבט אינמיטן, די קינד פארלירט די הארץ אינמיטן אינמיטן ווערן א קינד, ס'גייט נישט דורך קיין ניין חדשים, פארלוירן די קינד. סאו ער טענה'ט, איך האב נאך צען יאר, און זי טענה'ט, ניין, לא אפלית, איך האב זיך נישט, איך האב נישט מפיל געווען, איך דארף א גט. פששש, סאו קומט אויס אמר רבי אמי אף בזו היא נאמנת, דאס איז שוין א חידוש, אז זי איז באגלייבט און די מאן דארף איר געבן א גט, ווייל דאם איתא דאפילה, אויב איז אמת אז זי האט פארלוירן א קינד, נפשה בעקרתה לימחזק, א פרוי גייט נישט זאגן פארן בית דין איך בין אן עקרה. זי וואלט זיך זיכער געפרייט אז מען זאל וויסן, בית דין זאל וויסן, מושב בית דין זאל וויסן אז איך האב אנגעפאנגען ווארטן. ווען א פרוי הייבט אן ווארטן, איז שוין א סימן זי קען האבן קינדער, אפילו זי האט נאכנישט. מוהרא"ש האט אלץ געזאגט פאר אינגעלייט ווען זיי קומען זיך אפרעדן, אוי וויי מען האט אנגעפאנגען, עס איז שוין געווען נייעס, מען הייבט אן ווארטן א קינד און און פארלוירן. מוהרא"ש שוין, קודם זעסטו אז דו קענסט האבן קינדער. אסאך מאל טראכט מען, מען ווייסט נישט וואס דא גייט זיין, מען ווייסט נישט וואס דא גייט זיין, מען הייבט נישט אן צו ווארטן, וואס גייט דא זיין, קודם זעסטו דו קענסט האבן קינדער, יעצט וועסטו בעטן דעם אייבערשטן אז עס זאל קומען א געזונטע קינד און עס זאל זיך אלעס אלעס דורכגיין בשלום. דער חידוש דא איז נאר, אונז ווייסט מען דאך אז ווען א פרוי קומט זאגן צום בית דין איך וויל א גט, איך בין א פראבלעם, גלייבט מען איר נישט. ווייל קען זיין זי האט זיך פארטשעפעט מיט א צווייטן מאן, סאו וואס פלוצלינג דא? אלע פרעגן עס, נאר וואס דען דא, זי בעט נישט קיין גט, ווען זי בעט טאקע א גט, א פרוי, ווען א פרוי קומט בעטן א גט, זי זאגט איך קען נישט, פ פ פ פ פ, דעמאלטס גלייבט מען איר נישט, דעמאלטס האט זי געקוקט מיט א לינקע אויג אויף א צווייטן און זי וויל זיך גט'ן, זי וויל גיין חתונה מיט א צווייטן. אויב מען רופט איר, מען דארף זיך גט'ן, דער מאן הייבט אן שרייען דארף זיך גט'ן, דעמאלטס געב איך איר א נאמנות. הפילה וחזרה והפילה, זי האט צוויי מאל פארלוירן, וחזרה והפילה א דריטע מאל, הוחזקה לנפלים, דעמאלטס שוין מחויב צו גט'ן. וואס די וויכוח? ער טענה'ט הפילה תרי און זי טענה'ט תלת, אמר רבי יצחק בן אלעזר, עובדא הוה בי מדרשא, ס'איז געווען אמאל אזא מעשה בית מדרש, א קאפל איז אריינגעקומען אין שול און זי האט געזאגט, און זי האט געזאגט, כ'האב נאר מפיל געווען צוויי מאל, און ער האט געזאגט אז איך האב מפיל געווען, זי האט מפיל געווען דריי מאל, ואמרו. היא מהימנא, כ'האב גע'פסק'נט אז זי איז באגלייבט ווייל דאם איתא דלא אפלה, אויב. נאכאמאל וואס איז די מעשה? ער האט געזאגט צוויי זי האט געזאגט דריי. זאגט ער עס מוז זיין אז אז זי אז זי איז גערעכט אז זי איז מ'גלייבט איר ווייל זי א פרוי זוכט נישט זיך צו מאכן פאר א פראבלעם. נפשה לנפולים לימחזק. מ'הייבט אן די לעצטע משנה פון די פרק יעדער קען פרובירן מיטהאלטן. קוקטס אריין דף ס"ה עמוד ב'. לעזער קוק אריין די גמרא דף ס"ה עמוד ב'. ווער איז מחויב צו האבן קינדער? האיש מצווה על פריה ורביה, א מאן איז מחויב מצוות עשה, די ערשטע מצוה אין די תורה, אבל לא האשה. רבי יוחנן קריגט, רבי יוחנן בן ברוקה זאגט, שטייט דאך אין די תורה ויברך אותם אלקים, די אייבערשטער האט געבענטשט זיי, ווער איז זיי? אדם. וחוה, ויאמר להם אלקים, די אייבערשטער האט געזאגט פאר אדם און חוה פרו ורבו. נו פרעגט די גמרא מנא הני מילי פון ווי ווייס איך אז נאר א מאן איז מחויב אויף פריה ורביה, אזוי פסק'נט מען, די משנה פסק'נט אז נאר א מאן איז מחויב, ווייל שטייט אמר רבי אילעא משום רבי אלעזר ברבי שמעון, די אייבערשטער זאגט ויאמר אלקים פרו ורבו ומלאו את הארץ, פילטס אן די ערד, וכבשוה, נעמטס איין די וועלט, נעמטס איין די וועלט, וואס די אייבערשטער האט באשאפן אזא שיינע וועלט, צוויי מענטשעלעך, שטעל דיך פאר, א מענטש אליינס אויף די וועלט, און די אייבערשטער זאגט אים, נעם איין די וועלט, א לשון פון מלחמה, האב קינדער און די קינדער וועלן האבן קינדער און די קינדער וועלן האבן קינדער, עס וועט ווערן א וועלט מיט קינדער, אבער ס'איז א לשון פון מלחמה, איש דרכו לכבוש, ווער גייט אין מלחמה? א מאן. אין אשה דרכה לכבוש, היינט איז דאך שוין די ליבעראלע וועלט, יעדע זאך וואס א מאן טוט מוז א פרוי טון, פארשטייסט נישט? מוז! ס'הייסט ס'הייסט דו זאגסט נאר אז סעניטעישאן מעגן נאר ארבעטן מענער? פרויען אויך שלעפן גארביטש? נעבעך זעט מען עפעס נישט נעבעך, וואס גייט דיך אן? זאלן זיי אלע קערן די גאסן, פרויען און מ'קערט די גאסן ווייל ס'איז איקוועל רייטס, ס'הייסט דו נעמסט מענער זאלן קערן די גאסן? אמאל פלעגט זיין מענער פלעגן קערן די גאסן, מענער פלעגן וואשן די גאסן, ניין היינט אויך פרויען, איקוועל רייטס, וואס הייסט? איך טאר נישט האבן קיין בעזעם אויפן גאס? שוין, דאס איז די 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 לינקע וועלט, די פארשטענדליכע וועלט, סאו קומט אויס אז דו מאכסט א מיליטער, ס'מוזן זיין דא מיליטערקעס, אז ס'דא פאליציי, ס'מוזן זיין פאליצייקעס, איי וואס קען א פאליצייקע טון? וואס קען זי טון? וואס? וואס הייסט? וואס הייסט עס איז דא איי ביסטו קלוגער פון גאט? די אייבערשטער האט באשאפען א וועלט, ס'דא זאכן וואס איז געמאכט פאר א מאן, ס'דא זאכן וואס איז געמאכט פאר א פרוי. ניין. איז אבער פון דעם לערן איך ארויס אז א פרוי איז נישט מחויב צו האבן קינדער, ווייל די לשון פון וכבשוה, פרעגט די גמרא אדרבה, וכבשוה איז אפשר א לשון פון לשון רבים, מען רעדט צו ביידע, נעמטס נעמטס איין די וועלט, אמר רב נחמן בר יצחק שטייט אבער נישט וכבשוה בלשון רבים, מען ליינט עס לשון רבים, ס'שטייט וכבשה, איז דאס א לשון יחיד, קומט אויס אז די מאן איז מחויב פריה ורביה. רב יוסף האט א אנדערע מקור, פון ווי ווייס איך אז א פרוי איז נישט מחויב צו האבן קינדער ווייל ס'שטייט אני קל שדי פרה ורבה, פרה ורבה איז א לשון יחיד, פרוכבאר און פארמער זיך, לשון יחיד, ולא קאמר פרו ורבו. אז מ'רעדט שוין פון א מימרא פון רבי אילעא בשם רבי אלעזר ברבי שמעון, וועלן מיר האבן נאך א מימרא פון רבי אילעא בשם רבי אלעזר ברבי שמעון, ואמר רבי אילעא בשם רבי אלעזר ברבי שמעון, כשם שמצוה על אדם לומר דבר הנשמע, אזוי ווי ס'איז דא א מצוה צו זאגן פאר א מענטש א דבר הנשמע, דו ווייסט איינער גייט דיך פאלגן, זאגסט אים, כך מצוה על אדם שלא לומר, כך מצוה על אדם שלא, כך מצוה על האדם, אזוי איז אויך דא א מצוה פאר די מענטש, זאג נישט שלא לומר דבר שאינו נשמע, זאל זאגן א, זאג נישט פאר א מענטש א זאך וואס ער גייט דיך נישט פאלגן. דאס איז דאך די גאנצע חכמה דא געווען ביים הייליגן רעבן און ביים מוהרא"ש, מען רעדט, רעד זאכן, רעד זאכן וואס מענטשן וועלן דיך פאלגן, רעד פון רעדן צום אייבערשטן, מ'האט זיך אלץ ארויס, מ'האט שוין סוף סוף שיעור איז מען דערמאנען צוריק צו קומען. רבי אבא וואס איך האב א בפירוש'ע פסוק, נישט נאר ס'איז א מצוה זיך צוריק האלטן, ס'איז א חובה זיך צוריק האלטן. שלמה המלך זאגט אין משלי, ווער לערנט משלי יעדן טאג א פרק? איז דאך די היינטיגע פרק, פרק ט', נו, ט' לאייר. נו, וואס זאגט שלמה המלך? אל תוכח לץ. זאג נישט קיין מוסר פאר א לץ, פן ישנאך, וועסט גארנישט אויפטון, ער וועט דיך נאר פיינט האבן, הוכח לחכם, פאר א קלוגע מענטש זאג אים, זאג אים, זאג אים וויאזוי זיך צו פירן, ויאהבך, און ער וועט דיך ליב האבן. זאל מען דערמאנען סוף שיעור איך ארום רעדן פון די גמרא. נאך א מימרא פון רבי אילעא וואס האט נאכגעזאגט פון די הייליגע רבי אלעזר ברבי שמעון, און די הייליגע רבי הייבט דאך אן ספר המידות מיט דעם, די רבי הייבט אן ספר המידות מיט א מורא'דיגע לשון, ווער ס'וויל זוכה זיין, ווער ס'וויל זוכה זיין זיך צו דבק זיין צום אייבערשטן, זאל זיך אכטונג געבן פון זאגן שקר, אבער מותר לשנות בדבר השלום, און די מקור פון דעם איז די גמרא דא, מותר לשנות בדבר השלום. מותר לשנות בדבר השלום, אמר רבי אבהו בשם רבי אלעזר ברבי שמעון מותר לו לאדם לשנות בדבר השלום, א מענטש מעג אוועק גיין פון די אמת ווייל ס'שטייט, די ברידער פון יוסף זענען געקומען צו יוסף נאכדעם וואס יעקב אבינו איז נפטר געווארן, אז די טאטע האט געלאזט צוואה אז דו זאלסט אונז מקרב זיין, די טאטע האט נישט געלאזט קיין צוואה אזא צוואה, אבער זיי האבן געוואלט שלום, אביך צוה, אביך צוה לפני מותו, כה תאמרו ליוסף אנא שא נא. שטייט נישט אין די תורה אז אזוי געזאגט. זעט מען פון דא אז ס'איז א ענין שלומי צו מ'קענען מאכן ווי מ'קען מאכן שלום, יא, געהייסן מ'זאל רעדן מ'זאל מאכן. ר' נתן זאגט, הערצקע, פלעגסט אמאל מיטהאלטן? האלטסט מיט? פלעגסט אמאל צושרייבן חידושים פון די ראש ישיבה? ר' נתן אומר שנאמר מצוה וואס שטייט א פסוק, די אייבערשטער האט געזאגט פאר שמואל ער זאל גיין זאלבן דוד אנשטאטס שאול המלך, אבער שמואל האט מורא געהאט, יא, מען וועט דאך זען וואס הייסט ער גייט מיט איינעם, מען וועט שוין גלייך זען, ווייסט דער רבי איז געגאנגען דארט, דער ראש ישיבה איז געגאנגען דארט, נעם א קעלבל און גיי מאך א קרבן, מאך אזא שפיל, זאל אויסקוקן, ויאמר שמואל איך אלך, ושמע שאול והרגוני, שמואל האט געפרעגט די אייבערשטער אז שאול וועט הערן אז איך בין געגאנגען אויפנעמען א צווייטן קעניג וועט ער מיך הרג'נען, האט אים די אייבערשטער געזאגט, נעם א קעלבל, און אזוי וועסטו זאגן אז דו ביסט געגאנגען שעכטן, אה, עס איז דאך ליגנט. זאג, די אייבערשטער האט מיך געהייסן גיין אויפנעמען א קעניג. ניין, די אייבערשטער האט מיך געהייסן גיין שעכטן א קרבן, און באהאלט עס און מאך עס אזוי, אבי עס זאל זיין שלום. דבי רבי ישמעאל תנא, גדול, דאס ליינט מען אונטער, ווער ס'האט א אייגענע גמרא דארף דאס אונטערצייכענען. גדול השלום, דער אייבערשטער אליינס האט משנה געווען פון די אמת אז ס'זאל זיין שלום. ווייל ווען דער אייבערשטער איז געקומען פארציילן פאר שרה מיט א מלאך אז זי גייט האבן קינדער האט זי זיך צעהרג'עט פאר געלעכטער און זי האט געזאגט, ווי קען זיין אונז קען מיר האבן קינדער? מיין מאן איז דאך א אלטער מענטש, 99 יאר, קען ער האבן קינדער? זי האט געלאכט אויף אים. ווען אברהם וואלט דאס געהערט וואלט אים עס אביסל אפשר די שלום בית אביסל, וואס הייסט זי לאכט פון מיר, איך קען נישט האבן. עס שטייט ווייל דמעיקרא כתיב, אנפאנג שטייט ער האט געזאגט ואדוני זקן, אברהם איז אלט. און ווען דער אייבערשטער האט פארגעהאלטן אברהם אבינו, פארוואס לאכט שרה און זי זאגט אז מען קען נישט האבן קיין קינדער ווייל זי איז אלט? ווייל זי האט נישט געזאגט ווייל זי איז אלט, זי האט געלאכט ווייל אברהם איז אלט, אבער דער אייבערשטער האט ארומגעדרייט, שלום, שלום, אוי שלום, מיר ווילן נאר שלום, מיר דארפן נאר שלום. זאגט רש"י ואדוני זקן שרה אמרה לשון ביזוי, בוזי, וכשאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם למה זה צחקה שרה ואני זקן ושינה הדבר מפני השלום. אוי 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 שלום שלום, דו הערסט וואס גייט פאר שימי, האסט חתונה געהאט, מען דרייט ארום, מען זאגט פאר דיין מאמע וועסטו זאגן, מיין ווייב האט דיך אזוי ליב, וועט די מאמע פרעגן וואס הייסט דעמאלטס פארוואס קומט זי נישט? זי קומט יא! וואס הייסט זי קומט נישט? זי קומט יא! וואס הייסט זי קומט דיך קיינמאל נישט? זי רעדט דיך קיינמאל נישט מער? זי האט אלץ געטראכט אז זאלסט נישט רעדן. מען דרייט אלץ ארום, מען דרייט אויס די מעשה. נישט די אמת. די אמת'ע מעשה איז, זי וויל נישט גיין, זי וויל נישט קומען, זי וויל נישט הערן. יעצט טראכט איך א מורא'דיגע זאך, אז ס'קען, אז ס'קען גאר זיין אז מ'איז גארנישט, מ'איז גארנישט משנה. ווייל דאס איז די אמת'ע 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 רצון פון א מענטש, שלום. סאו, אזוי ווי דער רמב"ם זאגט, כופין אותו עד שיאמר רוצה אני. מען שלאגט א מענטש ביז ער זאגט איך וויל. ער וויל דאך נישט. ווייל עכט וויל ער. די יצר הרע זאגט אים וויל נישט. און שלאגט מען דער וויל נישט. סאו קומט אויס, עכט, עכט האט שרה נישט געמיינט צו לאכן פון אברהם אבינו. ס'איז געווען אביסל אזא מוד, עכט האט זי געלאכט אויף זיך. זי האט געלאכט אויף דיך. סאו דער אייבערשטער האט געזאגט די ריכטיגע וועג וואס שרה וואלט ווען געוואלט לאכן. סאו מיטעלע ש. א שטארקע זאך. אלץ מיינט דער ראש ישיבה מוז מאכן חידושים. די גמרא אליינס איז דאך אזוי שיין. וואס קען מען נישט לערנען די גמרא אליינס? ווייל ס'איז א קוועטש, א קוועטש, א. זאגט די הייליגע גמרא, דער רבי יוחנן בן ברוקה זאגט יצחק, ביידע זענען. ביידע זענען מחיוב צו האבן קינדער. סאו וואס טוט מען? וויאזוי פסק'נט מען? איתמר האט מען געלערנט אזוי, רבי יוחנן מיט רבי יהושע בן לוי, איך ווייס נישט ווער וואס ווי. איינער זאגט הלכה כרבי יוחנן בן ברוקה אז סיי די מאן סיי די פרוי דארפן קינדער, און איינער זאגט ניין, מען פסק'נט נישט ווי רבי יוחנן בן ברוקה. זאגט די גמרא, לאמיר פרובירן תסתיים, לאמיר פרובירן צו אריינקוקן, לאמיר פרובירן צו זען ווער זאגט וואס. אז רבי יוחנן ער איז דער דאזיגער וואס זאגט איין הלכה, ווייל אמאל איז געווען רבי אבהו געזיצן און ער האט געזאגט בשמיה דרבי יוחנן הלכה כרבי יוחנן בן ברוקה, און דארט זענען געזעצן די הייליגע רבי אמי מיט רבי אסי, זיי האבן זיך אויסגעדרייט די פנים צו ווייזן אזוי ווי אונז אונז זעמיר נישט מסכים, דו זאגסט נישט גוט נאך. סאו נאכאמאל, רבי אבהו זיצט און ער זאגט אז רבי יוחנן זאגט הלכה כרבי יוחנן בן ברוקה, און רבי אמי מיט רבי אסי דרייען זיך אויס. אה, סאו זעה איך פון דעם אז רבי אבהו האט נישט גוט נאכגעזאגט. פארוואס האבן זיך אויסגעדרייט די פנים? ווייל זיי ווייסן אז רבי יוחנן, אז רבי יוחנן איז דער איכא דאמרי ניין, אנדערש. רבי חייא בר אבא האט נאכגעזאגט בשם רבי יוחנן, הלכה כרבי יוחנן בן ברוקה, נישט רבי אבהו, און דעמאלטס האט זיך רבי אמי מיט רבי אסי אויסגעדרייט. אמר רב פפא ניין, קוק אהער. בשלמא למאן דאמר רבי אבהו אמרה, איך פארשטיי זייער פיין די מעשה. וואס איז געווען די מעשה? וואס איז געווען די מעשה? וואס איז געווען די מעשה מרדכי לייב? האלטס מיט? איינער זאגט די מעשה איז געווען אז רבי אבהו האט געזאגט מ'פס אז רבי יוחנן פסק'נט ווי רבי יוחנן בברוקא און רבי אמי מיט רבי אסי האבן זיך אויסגעדרייט די פנים אזוי ווי א מחאה, נישט אמת? איינער זאגט רבי חייא בר אבא האט נאכגעזאגט פון רבי יוחנן, קומט רב פפא ווען דו זאגסט מיר אז די מעשה איז געווען מיט רבי אבהו, יעצט ווייס איך אלע אז רבי אבהו איז געווען זייער גרויס ביי די קייזער, ביי די רעגירונג, איז האט א פשט אז רבי אמי מיט רבי אסי האבן זיך סתם אזוי אויסגעדרייט די פנים, זיי האבן נישט געוואלט אזוי ווי זאגן ביסט נישט גערעכט, האט זיך געזען בשום כבוד בית קייזער לא אמרי ליה ולא מידי. אבער לויט דעם מאן דאמר שעיה וואס האלט אז רבי חייא בר אבא הוא דאמרה, ער האט דאס געזאגט אז וואס דרייסטו אויס דיין פנים, זאג אים לא אמר רבי יוחנן הכי. ממילא האלט רב פפא אז די צווייטע נוסח דא איז עפעס נישט נישט אזוי ווי עס דארף צו זיין, אבער על כל פנים וואס זעהן מיר אונז? מ'ווייסט נישט. נו מאי הוי עלה? תא שמע, דאמר רבי חייא בר אבא אמר רב אמר רב אסי, עובדא הוה קמיה דרבי יוחנן בכנישתא דקיסרי, עס איז געווען אין בית מדרש אין קיסריה, איז דא א פלאץ אין ארץ ישראל וואס הייסט קיסריה? אדער אין בבל? רבי יוחנן אין בית מדרש קומט אריין א פרוי זי דארף א גט פון איר מאן ווייל זי האט נישט קיין קינדער, ואמר האט רבי יוחנן געזאגט, יוציא, זאג פאר די מאן, אנטשולדיגט, געב א גט, און געב א כתובה. נו אויב וואלט רבי יוחנן געהאלטן אז א פרוי איז נישט מחויב אויף פריה ורביה, ס'הייסט דו פארוואס דארפסטו א גט? פארוואס ווילסטו דיך גט'ן? אויב א פרוי וויל זיך גט'ן, באקומט זי נישט קיין כתובה, אויב די מאן גט איר, באקומט, סאו רבי יוחנן זאגט פאר די פאר די פרוי, פארוואס ווילסטו דיך גט'ן, פארוואס ווילסטו האבן קינדער? זאגט ער פאר די מאן, געב איר א גט און געב איר א כתובה, ווייל דעמאלטס איז מן התורה דארף ער איר גט'ן. פארוואס דארף ער איר גט'ן? זי דארף נישט קיין קינדער, אלא ואי סלקא דעתך לא מיפקדה כתובה מאי עבידתיה. זאגט די גמרא דאס איז נאכנישט קיין ראיה אז רבי יוחנן האלט אז א פרוי איז מחויב מיט קינדער ווייל ס'קען זיין דילמא בבאה מחמת טענה. זי וויל א גט אז זי האט נישט קיין קינדער נישט אלס די מצוה פון קינדער, זי גייט ווערן עלטער זי דארף העלפ. כי ההיא ס'איז אמאל געקומען א פרוי דאתא לקמיה דרבי אמי און זי זאגט פאר רבי אמי איך דארף א גט, איך דארף א גט, איך האב נישט קיין קינדער. אמרה ליה. האט רבי אמי געזאגט, ניין, זי זאגט פאר רבי אמי איך דארף א גט, הב לי כתובה. ער ער האט ער איז א עקר, ער קען נישט האבן קיין קינדער. אמר לה, זיל, לא מיפקד לא מיפקדת, דו האסט נישט קיין מצוה פון פריה ורביה, וואס הייסט דו דארפסט א גט מיט א כתובה? אמרה ליה, זאגט זי פאר רבי אמי איך פארשטיי נישט, וואס וועט זיין מסובי דילה מעתה הוי עלה דאחיצה? ווען די פרוי וועט אלט ווערן, אזוי ווי אויף זיך, און ווען די ווען די פרוי מסובי דילה מה תהוי עלה דאחיצה, ווער וועט העלפן די באביטשקע ווען זי וועט זיין עלטער אז זי האט נישט קיין קינדער? איך דארף א. אה, זאגט זי, דו האסט א טענה, דאס איז שוין יא א טענה. איז אמר כי הא ודאי כפינן, יעצט גיי איך צווינגען די מאן, געב א גט, באצאל איר כתובה, ווייל זי האט א מענטשליכע טענה, איך האב חתונה געהאט מיט דיר, איך דארף האבן קינדער, איך גיי ווערן עלטער. אויך א מעשה געווען א איד אתא לקמיה דר' נחמן, א פרוי געקומען צו ר' נחמן, דאס די נארישע, די נארישע מענטשן, די ליבעראלע מענטשן, זיי, זיי, נעבעך ס'האט זיך אויסגעמישט ביי אידישע קינדער אויכעט, אז זיי מאכן חוזק פון די מענטשן וואס האבן משפחות. איז יעצט אפשר בין איך די חוזק ווען איך בין יונג, און איך קען נישט גיין און קומען, און די קינדער, מ'דארף לייגן שלאפן די קינדער, און דו קענסט גיין דו האסט די פאן. אין צוואנציג יאר ארום ביסטו אזא חוזק, מ'גייט דיך אריינלייגן אין א שיינע, אין א שיינע בית מושב זקנים, דו האסט נישט קיין קינדער, האסט איין קינד מיט איין דאג, מ'גייט דיך אריינלייגן אין א מושב זקנים, און פאדערס דעי גייט מען דיר ברענגען בלומען, מ'גייט אויך ברענגען גאלד פיש אין די פיש טענק, ווייל ווייל די איין קינד גייט זאגן אז זיין קינד האט ליב אין א פיש טענק א אראנדזשע פיש, און מ'גייט געבן פאר די טאטע א אראנדזשע פיש אין די. גייט מען גייט טון אלעס פאר די טאטע, און דעמאלטס די וואס האבן א משפחה מיט קינדער, די לאזן נישט איבער די טאטע מאמע פאר איין מינוט אליינס, ווייל זונטאג גייט גייט בערל צו טאטי מאמי, מאנטאג נעמט עס איבער שייע, און דינסטאג גייט טאטי צו, דאס איז א מחיה, א עלטערע פארפאלק ווי מען ווי מען געבט זיך אפ מיט די קינדער, ווי די קינדער געבן זיך אפ מיט זיי, איז דאס געווען די מעשה מיט ר' נחמן אויכעט, אמר לה, זי זאגט איך דארף א גט איך דארף א כתובה. זאגט ר' נחמן לא מיפקדת, דו האסט נישט קיין מצוה פון פריה ורביה אזוי ווי מען פסק'נט, זאגט זי לא מיבעיא הך איתתא חוטרא לידא ומרא לקברא, איך דארף נישט קיין שטעקן צו קענען גיין צו מיין קבר, איך דארף נישט קיין שאוול איינער זאל מיך באערדיגן, וואס הייסט ווער גייט מיך באערדיגן אז איך האב נישט קיין קינדער, ווער גייט מיך טראגן צו בית החיים, ווער גייט מיך טראגן צו די בית החיים, איך דארף קינדער, איך דארף קינדער, אמר האט ר' נחמן געזאגט כי הא ודאי כפינן, און דא איז עפעס א אנדערע מעשה, עפעס א פארקערטע מעשה, די הייליגע רבי חייא. האט דאך געהאט ווען האט מען געהאט אין די גמרא אז ער האט געהאט ווען האט מען געהאט אין די גמרא אז רבי חיא'ס ווייב האט אים אביסל איז די הייליגע רבי חייא ווער איז שוין געווען ביי רבי חיא'ס קבר אין טבריה אויבן אויפן בארג. זענען נישט אנגעקומען די יאר ווייל מ'איז געגאנגען מיט די בחורים האט אזוי געגאסן אז די פרייטאג, געדענקסט די מעשה מיט די נסיעה? עס וועט אויסקומען קומענדיגע יאר, די אייבערשטער'ס הילף, איין מאל א יאר פאר איך מיט די בחורים. איך פלעג אלע יארן גיין מיט די בחורים צו רב חייא ווייל מ'לערנט דא תוספתא, ווען מ'לערנט תוספתא, רב חייא האט דאך מסדר געווען תוספתא, איז עס א מורא'דיגע פלאץ דארט פאר פועל'ן ישועות, ער האט געהאט א צווילינג, סא זיין ווייב האט געהאט, אלע קינדער געגאנגען פער צווילינג, זי האט געהאט אפאר צווילינג מיידלעך, געהאט אפאר צווילינג יהודה וחזקיה. יהודה וחזקיה תאומים היו, זענען געווען צווילינג, אחד נגמרה צרתו לסוף תשעה, איינס איז געבוירן געווארן לסוף תשעה, ואחד נגמרה צרתו לתחילת שבעה, די צווילינג זענען נישט געבוירן אויף איין מאל, איינס איז געבוירן נאך 7 חדשים, איינס נאך. און די ווייב יהודית, זייער מאמע, דביתהו דרב חייא, הוה לה צער לידה, זי האט געהאט שווערע שווערע צער ביים געבוירן, זי האט נישט געוואלט האבן מער קיין קינדער, אבער זי האט געוואוסט זי גייט פרעגן איר מאן, וועט איר מאן זאגן, האט זי זיך פארשטעלט איינמאל, זי איז אריינגעקומען אין בית הוראה פרעגן א שאלה, אזוי ווי א פרעמדע פרוי, זי איז אריינגעקומען אין בית הוראה, שניא מנא, זי האט זיך אויסגעטון, זי האט זיך אנגעטון אנדערע קליידער, ואתא לקמיה דרב חייא און זי פרעגט א שאלה אין בית הוראה, איתתא מפקדה פריה ורביה? אמר לה לא. רב חייא ענטפערט איר גלאטיג ניין. איז זי אהיים געלאפן, זי האט אויסגעטרינקען א כוס וואס מאכט א פרוי זאל, ס'איז דא א עיקרין הייסט עס, אישתא סמא דעיקרא א מין מעדיקעישן, א מין מעדעצין, א סם, א דראג וואס וואס מאכט אז מ'זאל נישט קענען האבן קיין קינדער. לסוף קומט אהיים רב חייא און די ווייב קען שוין נישט האבן קיין קינדער, איגלאי מילתא אז ס'איז געווען די אייגענע ווייב, זאגט ער איר קוק אהער, הלוואי, הלוואי ווען דו קענסט ווען האבן נאך קינדער וואלט איקי ילדת לי חדא כריסא אחריתא, אזוי ווי מי יתן זאגט רש"י שלא שתית, הלוואי וואלסטו נישט געטרינקען די כוס עיקרין, ותלדי לי עוד כרס אחד שני בנים, וואלסטו מיר געקענט געבוירן נאך א כרס, וואס הייסט די כרס אחד שני בנים? דאמר מר יהודה וחזקיה אחי, יהודה חזקיה איז געווען א טווין, פזי וטבי, צוויי טעכטער זענען אויך געווען א אחוות, דף ס"ו, קומט אויס אזוי ווי נעמט ער גראד די לשון א שאד, ווען מ'ווארט א צווילינג איז עס מער פול, אזוי וואלסטו געקענט האבן נאך א כרס, נאך א כרס, פרעגט די גמרא ולא מפקדה? א פרוי איז נישט מחויב צו האבן קינדער? אזוי פסק'נט מען טאקע? והאמר רב אחא בר רב קטינא אמר רבי יצחק, ס'איז געווען א פרוי, ס'איז געווען א מעשה מיט א פרוי שחציה שפחה וחציה בת חורין, איר ווייסט ווי א פרוי קען זיין א חצי שפחה חצי בת חורין? וויאזוי יצחק? הא? האלב באפרייט און האלב, איין טאג האט זי, איין טאג זי איז א שפחה און זי איז, ס'דא אזאך ווי א שפחה יא? א שפחה כנענית? נאכדעם איז דא א באפרייט, א אידישע פרוי. א חצי שפחה חצי בת חורין, צוויי שותפים קויפן צוזאמען אפ א פרוי פאר א פאר א פאר א שפחה, און איינער באפרייט איר. סאו קומט אויס זונטאג איז זי א אידישקע, געהעריגע אידישע פרוי, מאנטאג איז זי א שפחה כנענית. סאו זי קען נישט חתונה האבן מיט קיינעם, ווייל זי קען נישט חתונה האבן מיט א קנעכט, ווייל אין זיך האט זי א חלק איין טאג. העלא? בנימין דו ביסט דא? איין טאג איז זי א איד, צו א אידישקע קען זי נישט חתונה האבן, ווייל איין טאג איז זי א שפחה כנענית. און ס'שטייט די מעשה איז געווען וכפו את רבה, מ'האט געצווינגען דעם דעם באלעבאס, דעם צווייטן באלעבאס, ועשאה בת חורין. אה, פארוואס זאל מען, פארוואס זאל מען דארפן צווינגען? כדי זי זאל קענען האבן קינדער? חתונה מיט קינדער? זי דארף דאך א מער, זי דארף דאך נישט האבן קיין קינדער. לאז איר ווערן פארשווארצט א גאנץ לעבן. איין טאג גייט זי זיין א אידיטשקע, וואס זי דארף נישט חתונה האבן. ענטפערט די גמרא, ביסט גערעכט, מען האט נישט געצווינגען דעם רעבן מען זאל איר באפרייען וועגן קינדער אויס, פשוט ווייל זי איז געווען א הפקר פרוי. אז אז א פרוי האט חתונה האט זי איר מאן, אז זי דרייט זיך אליין, אייבערשטער זאל אפהיטן א פרוי אליינס איז הפקר, במילא הפקר מנהג הפקר נהגו בה. זאגט רש"י, לפי שלא היתה יכולה להינשא, וויבאלד זי האט געוואוסט ביי זיך זי קען סייווי נישט חתונה האבן, האט זי זיך מפקיר געווען און מען האט געטון עבירות מיט איר. הדרן עלך הבא על יבמתו, האט מען זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, כ'האב יא געוואלט רעדן א קליינע שטיקעלע וואס כ'האב פריער אנפאנג שיעור האבן מיר גערעדט אזוי, וואס זאגט די גמרא? ס'איז דא א מצוה צו זאגן פאר א מענטש וואס צו טון וואס ווען ער גייט דיך אויסהערן, איז דא א מצוה נישט צו זאגן פאר א מענטש ווען ער גייט דיך נישט אויסהערן. דאס איז אין ברסלב געווען זייער א שטארקע יסוד, און איך זאג ענק עס אלע. קום מיך נישט פרעגן קיין שאלות און נאכדעם זאג דער ראש ישיבה געהייסן אזוי און אזוי. איך הייס גארנישט טון. איך רעד מיט דיר, קומט ארויס וואס דו ווילסט און דאס טו. איין זאך הייס איך דיר, רעד צו די אייבערשטער, נאך א זאך הייס איך דיר, האסט חתונה געהאט, רעד שיין צו דיין ווייב, און נאך א זאך הייס איך דיר, לערן! וויפיל דאס וועט שוין דארפן ארויסקומען ווען איך רעד מיט דיר, וועט ארויסקומען, ביי איינעם וועט ארויסקומען די ראש ישיבה האט אים געהייסן זאגן חי פרקים משניות, ביי צווייטן וועט ארויסקומען די ראש ישיבה האט בשום אין אופן, זאג א פרק, וועט אהיים גיין זאגן, די ראש ישיבה האט מיר געזאגט איך טאר נישט זאגן מער ווי איין פרק, ס'איז ביי דיר איז עס אזוי, אבער די ראש ישיבה האט מיך אזוי געזאגט, די ראש ישיבה האט מיך אהער געזאגט, שוין, נארישקייטן, מען זאגט נישט פאר מענטשן וואס צו טון, דו זאגסט פאר א מענטש וואס צו טון, דו ביסט מרחק דעם מענטש. זיי מחזק, שטארק אים, ער זאל זיך מתבודד זיין, עס וועט ארויסקומען נאך התבודדות די ריכטיגע זאך וואס ער האט צו טון. זיי אים מחזק, רעד צו די אייבערשטער, רעד צו די אייבערשטער. ס'טייטש די ראש ישיבה האט מיר געזאגט איך זאל גיין טוישן דירה? די ראש ישיבה איז א חי. ראש ישיבה זאגט קוק אהער, יא, אזוי, פיין, דאס ווילסטו, פיין, יא, לכאורה, יא. וואס איז פאר מיר גוט, דאס ווייס איך נישט נאר פון התבודדות. זאל איך גיין מופן אין שטעטל, זאל איך נישט מופן אין שטעטל? איך דיר זאגן וואו צו מופן? איך בין פארנארט? איך בין פארנארט? איך קען דיר נאר זאגן, בעט דעם אייבערשטן. איך קען דיר נאר זאגן אז ווען דו זוכסט א פלאץ וואו צו וואוינען, קוק קודם צו ס'איז דא א מקווה דארט, צו ס'איז דא א דיין דארט, צו ס'איז דא א א חדר דארט. האב איך אפאר משפחות האבן זיך אויפגעהויבן האסט געהערט און אוועקגעפארן אין א צווייטע שטאט אין אמעריקע אין א צווייטע כאילו א צווייטע מדינה איך ווייס נישט ערגעץ אוועק ווייל דא קען מען נישט לעבן אין ניו יארק. דא איך ווייס נישט וואס, נעבעך, אן קיין דיין, אן קיין רב, אן קיין גארנישט, אייבערשטער רחמנות האבן אויף זיי, ס'זאל בלייבן עפעס פון די קינדער, אבער א מענטש מיט די אייגענע שכל, ווי גייסטו? ווי גייסטו? האסט א דיין? האסט אן ערליכע איד? נישט דא קיין ערליכע אידן היינט, אה, וועלן דיינע אלע קינדער זיין גוים. היינט איז גארנישט דא, ס'האט זיך געענדיגט שנת תשל"ט, ס'האט זיך געענדיגט די צדיקים, ס'איז גארנישט דא, וועלן אלע דיינע קינדער זיין גוים. און די זעלבע זאך אין ברסלב, די זעלבע זאך אין ברסלב, ס'איז געווען א ברסלב'ער איד האט נישט געוואלט שיקן זיינע קינדער אין חדר, ווייל ס'איז נישטא קיין ברסלב'ער תלמוד תורה, שיקט ער זיי נישט אין חדר, זאגט מוהרא"ש, אלע זיינע קינדער זענען געווארן גוים. קאמוניסטן, פרייע. האסט חתונה געהאט? האסט קינדערלעך? איך דארף האבן א ערליכע איד נעבן מיר, א דיין, איך פרעג אים, איך אליינס ווייס נישט אלעס, איך האב נישט געענדיגט די גאנצע תורה, איך ווייס נישט, פרעג אים, וויאזוי פירט מען זיך? און ער וועט דיך מדריך זיין א גאנצע צייט, גיי צו די אייבערשטער, זאג נישט פאר א מענטש גיי דא, גיי דארט, טו אזוי, טו אהער. נאכדעם זאגט די גמרא ס'איז א חובה ווייל שטייט א פסוק אל תוכח לץ, דאס וויל איך זאגן פאר די מלמדים, קוק אריין גוט אין די גמרא, מישט אויף די גמרא, אלע מלמדים קוקטס אריין, אלע מלמדים, ביסט אויך א מלמד יצחק, דו גייסט אויך, דו גייסט אויך דארפן דיינע קינדער אויפברענגען אויף די אידישע וועג, קוק אריין אין די פסוק, וואס זאגט שלמה המלך אין די היינטיגע פרק משלי, אל תוכח לץ, קוק אריין די פסוק נו. אין די גמרא, יא יא, אויף עמוד ב', אל תוכח לץ, שנאמר אל תוכח לץ, קוק אריין, קוק אריין אין די גמרא, מרדכי לייב, קוק אריין אין די גמרא, וואס טייטש אל תוכח לץ, מוסר נישט, געב נישט קיין מוסר פאר א לץ, פארוואס? וועסט גארנישט אויפטון, ער וועט דיך פיינט האבן. א קלוגער מענטש וועט יא זאגן וואס צו טון, הוכח לחכם ויאהבך. הער א פשט פון מוהרא"ש. מ'דארף זאגן מוסר פאר א מענטש, וויאזוי זאל מען אים זאגן? אל תוכח, געב אים נישט קיין מוסר, לץ, ביסט א לץ, ביסט א שייגעץ, האלטסט נישט ביי גארנישט, ער וועט דיך פיינט האבן. ווייסט וויאזוי זאלסט רעדן צו אים? הוכח, געב אים מוסר, לחכם, ביסט א וואוילער, ביסט א גוטער, ביסט אזא גוט קינד, טו עס נישט. ביסט דאך אזא טייער קינד, די אייבערשטער האט דיך ליב, טו עס נישט, טו אן תפילין, ויאהבך, ער וועט דיך ליבן, קוק אריין אין פסוק נאכאמאל, נאכאמאל, אברמי, אל תוכח לץ, נישט זאג נישט מוסר פאר א לץ, אל תוכח, זאג נישט מוסר פאר א מענטש אויף די אופן פון, דו ביסט א לץ, ביסט א לץ, האלט נישט ביי גארנישט. ביסט א גראביאנע. ביסט א, ביסט א, ביסט א גארנישט, ביסט א, ביסט א כ'ווייס נישט וואס, ביסט א, ביסט ווי זאגט מען אין ארץ ישראל? ביסט א, ביסט א וואס? ביסט א אפס, ביסט א, ביסט א, נו ווי זאגט מען, ווי זאגן די אונגערישע, ביסט א זילטש, ביסט א זילטש, נו גארנישט, יא, וואס שרייט מען? וואס זאגט מען, נו, ביסט א, ווער געדענקט עפעס אלטע לשונות? ביסט א? הערצקי עפעס א אלטע לשון וואס מ'האט געשריגן. ביסט א? מאך נישט אויף קיין מעשות. וואס האט מען דיר געזאגט? ביסט א? נו, וואס האט מען דיר געזאגט? וואס האט מען דיר געזאגט? וואס מיינט טשאווערגאו? וואס מיינט טשאווערגאו? דזשאנקי? וואס אין אונגאריש? ס'איז א ענגלישע ווארט טשאווערגאו? ניין, וואס מיינט טשאווערגאו? וואס איז עס אין אונגאריש? אל תוכח לץ, זאג נישט פאר א מענטש ביסט א לץ, ס'וועט גארנישט העלפן, פן ישנאך וועט דיך פיינט האבן, וואס דען זאג אים, הוכח לחכם, זאג אים ביסט דאך א טייער קינד, טו אן תפילין. אקעי, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו ענדיגן א פרק, שטארקט ענק מלמדים, שטארקט ענק טייערע אידן.